Just allow him to touch you. You will never be the same again. Just allow him, just allow him to touch you. You will never be the same again. Just allow him, just allow him to touch you. You will never be the same again. Just allow him, just allow him to touch you. You will never be the same again. Just allow him, just allow him to touch you. You will never be the same again. Hallelujah. Sihlale phansi, bazalwane. Hallelujah. Bulisa utata umfundisi Makeleni walapha ekhaya nomama egameni likaYesu. Hallelujah. Ndibulisa umama uJombile ngegama lenkosi Yesu. Amen. Ndibulisa upastor Makeleni ngegama likaYesu. Amen. Bulisa utata uMajeke nomama wakwakhe, ngibonile egameni lenkosi Yesu. Amen. Ndibulisa bonke abefundisi, ndibulisa otata, ndiyabulisa tata Makeleni nomama egameni likaYesu. Ndiyabulisa kubo bonke abefundisi, tata uNjenje ndiyanibona. Ndinibulisa nonke bangcwele egameni lenkosi Yesu. Amen. Hallelujah. Ndiyababulisa abazalwane balapha entshilini, masibashayele izandla. Hallelujah. Ndiyabulela ke ukuba i-part yalo mnyhadala. Ndibulisa nabazalwane abancinci. Mashaye izandla, abazalwane abancinci. Hallelujah. Bonke abantu bethu, ndibulela uThixo ngoba ndibe khona nam apha kulo mnyhadala. Amen. Ewe, une team enkulu ethi usigcine kwaze kwaba ngoku. Usithwele kwaze kwaba lapha. Amen. Zininzi ke izinto ezingabalulwa ngumuntu nomuntu egciniwe nguThixo eqhubeka nendlela. Amen. Sibulela ukudluliswa ke ezintweni ezinzima eziba umama besemile. Nami sikhona into endidlule kuzo. Hallelujah. Kodwa uThixo wandithwala. Ngamanye amaxesha ke uye uthi xa sowuphumele ngaphaya nawe uxakeke uba ndiphume kanjani, kodwa ke abe uThixo ephume nawe. Hallelujah. So funda ke bazalwane izwi likaThixo. Abantu ke abathi usithwele uThixo kwaze kwaba ngoku, ezibanditshilo uba banezinto abazibambileyo abaziqondayo uba ngaphandle kwakhe uThixo singadlulanga apha. That means ngabantu aba abayiphetheyo into kaThixo, abayibambileyo into kaThixo, noba beshukushukunyiswa kodwa abashukumi, bema noThixo. Mandithi benza lento yokuthi noma isimo sivuma noba isimo singavumi, kodwa uThixo yena abe phambili. Hallelujah. Ndiye ngafunda phaya ke kwincwadi kaJeremiah. Sifunda incwadi kaJeremiah uchapter 1. Sofunda nje indawo ezimbini. Sofunda kuJeremiah uchapter 1 uverse 9 no 10, then sibuye siye ku 17, 18, 19, then sifunde uJeremiah 20 verse 9 no 10, sithandaze siyolala. Hallelujah. Jeremiah chapter 1 verse 9 to 10. Cela umuntu ozongifundela nje. Jeremiah. Jeremiah chapter 1 verse 9 and 10. Wasolula uYehova isandla sakhe, wachukumisa umlomo wam, wathi ke uYehova kum, uyabona, ndibeke amazwi am emlonyeni wakho. Verse 10. Khangela, ndikwenza namhla umveleli weentlanga nezikumkani, ukuba unyothule, udilize, utshabalalise, ugungxule, uba wakhe, utyale. Haleluya, haleluya. Uzondiphindela ke sisi phaya kuverse 10, kodwa apha ndirhalela nje siqwalasele le nto yobana uJeremiah uthetha noThixo. UThixo uyamchazela uJeremiah uba ndakwazi kwangaphambi kokuba ndikubumbe. Haleluya. Ndakukhetha. Haleluya, ndakukhetha. Then uzoyifunda ke phaya, usukela phaya kweza verses phaa ngasentla, uze uzofika kule ndawo ke uThixo achukumisa umlomo kaJeremiah. Haleluya. Kuyabonakala uba uJeremiah bekungekho nto ebeza kwenza yona engachukunyiswanga nguThixo. And xa sisiva phaya ngasentla, uJeremiah uvuswa ngenxa yento eyayingaphakathi kwakhe yokokuba kuthiwa wayengakunyamezeli ubuqili okanye ukungabi nanyani kwabantu ababekhona. Haleluya. So as uba uThixo wamazi kwangoko, wayelazi ixesha lilungiselele ukuba uzawumsebenzisa ngalo. Kufika ixesha ke ngoku apho kufuneka esebenze khona, then uThixo wasechukumisa ke umlomo wakhe. Haleluya. Funda uverse 10 ngesizwe. Verse 10. Khangela, ndikwenza namhla umveleli weentlanga nezikumkani, ukuba unyothule, udilize. Imani, hamba nami kakuhle. Jeremiah, ndijongile, ndichukumisa umlomo wakho, uzawuba ngumveleli wentlanga nezikumkani, ukuba unyothule, that is lento uyikhupha nengcambu, ususa ezi zinto ezingafunekiyo uba mazibe khona, udiliza izimiso ezingezizo ezikaThixo. Siqaphele ke bazalwane uba uJeremiah lento azokwenza yona asiyonto emnandi, because xa ngabe kunyothulwa, loo nto inyothulwayo kum ndala nayo, andivumi nobukrakra besono obungaphakathi kwam. But uJeremiah uthunywa ukuba makazonyothula. Ayonilula amajenga betha nobetha, angadibana nempama, because uzosusa into ethandwayo ngumntu, uzosusa lento encamatheleyo, and kufuneke ngayiphanga phezulu, isuswe nengcambu ukuze kube right. Nyothule, udilize, uphinde uthini? Utshabalalise. Utshabalalise. Awuvele nje ufike utyale, kukho umsebenzi ekufuneka uwenzile wokunyothula ezi zinto nengcambu yazo. But ezi zinto ozisusayo, ingcambu zinabile, asingomsebenzi olula. Awuzukwazi ukutyala ungatshabalalisanga le nto kuqala. Haleluya. Utshabalalise, utyale, uphinde uthini? Ugungxule. Utshabalalise, ugungxule, uze uthini? Utyale. Haleluya. Kuthunywa abantu bazalwane, uJeremiah. Ayingomsebenzi olula, but uThixo uyamqinisekisa ukuba amandla okuyenza lento ndikunikile, ndilibekile izwi lam emlonyeni wakho, nguwo lo ekufuneka usebenzise wona ukwenza lo msebenzi. Haleluya. Masifunde uvesi 17. Verse 17. Ke wena bhinqa amanqe akho, usukume, uthethe kubo konke endibuyisela umthetho ngako. Musa ukuqhiphuka umbilini ngabo. Imali sisi. UThixo wenze ummangaliso wokokuba ambonise umbono uJeremiah. Asogqiba abuze kuye uba Jeremiah ubona ntoni? UThixo umkhombisa into. Ufuna ukwenza sure uba uJeremiah ubona le nto ambonise yona. Haleluya. Athi ke ngoku ke wena bhinqa amanqe akho, usukume, uthethe konke endikuwisele umthetho ngako. Haleluya. Uzofika iBhayibhile esilungu makasiyifunde, inendawo ithi xa kuthiwa bhinqa amanqe, ithi get ready. Stand up. Makasiyifunde la vesi apha esilungwini. Get yourself ready, stand up and say to them whatever I command you. Get yourself ready. Stand up. As if uThixo akakwazi ukuthetha nomuntu ohleli phansi. Kodwa uThixo ufuna umuntu ozawuphakama eme abe seyathetha lento uThixo esithi makathethe yona. Akasebenzi uThixo ngomuntu ohleli phansi. Get ready. Stand up. Usukuthethe konke endikuwisele umthetho ngako. Ithi ke ungaqhiphuki kumbilini, ungoyiki, ungaboyiki, ngoba hlaze mna ndikuqhiphule umbilini. Don't be afraid ukuthetha ngento kaThixo. Hallelujah. Verse 18. Uyabona ke mna ndikwenza namhla umzi onqatyisiweyo, intsika yesinyithi. Mna ndinguThixo, ndigqibile, ndikwenzile. Haleluya. Ndikwenze waba ngumzi onqatyisiweyo, ubiyelwe, ndikubiyele, akukho nto yakufika kuwe. Haleluya. Ungumzi onqatyisiweyo, makungabikho nto yoyikayo, ngoba mna Yehova Thixo wakho ndikufihlile. Haleluya, haleluya. Ndikwenze namhla umzi onqatyisiweyo, intsika yesinyithi. Sake siyifunde phaya esilungwini ke, udonga lobhedu kulo lonke ilizwe lakwaYuda. That is le nto onqatyiswe ngayo yinto yentsimbi, udonga lobhedu, akukho nto engalushukumisa. Nantoni na eza ingathi iza ngamandla, akukho nto ezofika ikwenze yona. Xa ngabe wena uzazi ukuba ndifihliwe nguThixo, ndingaphakathi, as long as ndimele into kaThixo, uThixo ungakum. Esifunde la vesi. Behold, I have made you this day a fortified city and an iron pillar and bronze walls against the whole land. Ndikwenze wayi-iron pillar. Intsika le yentsimbi engeke yaya ndawo. Iphila, iphila, iphila. Hallelujah. Verse 19. They will fight against you, but they shall not prevail against you. For I am with you, says the Lord. Hallelujah. Deliver you. Bazalwane. Ndikufihlile. Ndikunqabisile. Bazawulwa nawe. Kodwa abazukwazi ukuweyisa. Hallelujah. Sisempini bazalwane. And impi esikuyo ayompi esisebenzisa intonga zenyama kuyo. Hallelujah. Xa ngabe siwenza kakuhle umsebenzi kaThixo, kumele ze kube khona izinto ezivukelana nathi. Hallelujah. Bayakulwa nawe bangabi nakukweyisa, ngokuba ndinawe ukuba ndikuhlangule. Hallelujah. Sibona ngenye imini uNehemiya besakha indonga zeJerusalem pha. Kuvuka oTobiya noSanebhalati bevukela lo msebenzi owenziwa apha. Baze bathenzani nacinga bayophumelela lamaYuda antshwenqileyo. Hallelujah. Idabi esikulo bazalwane akuziyolandwa abantu abangavukela ke nathi ethaveni. Akho nto soyenze ethaveni. Akho nto soyenze endaweni yabantu abangakholwayo. Kodwa impi esibhekene nabo yimpi yabantu abakhona endlini kaThixo kodwa bangahlalanga ngendlela uSathane afika abasebenzise as against le nto bebefanele uba benza yona. Bazawulwa nawe. Awudinganga noba ube nexhala, Pastor Makeleni. Xa ngabe ndisilwa nawe, yazi uba ndiqeshwe nguSathane ngoba ndisuka kwiposition kaThixo ndavulela umtyholi uba makandisebenzise ekuchitheni umsebenzi kaThixo. Khawuzithi izandla zakho, khawuzithi izandla zakho, khawuzithi izandla zakho. UThixo ufuna usikhuthaza namhlanje uba make sibambelele kuye, sonyulwe nguye. Akho nomntu owayesazi uba ubomi bakhe buzoba nje. Nam andizange ndazi ukuba ndizawuba ngulo mntu endinguye. Esiba ndingulastborn ekhaya kwakusithiwa ndinguye nasebubini nasentweni yonke, kodwa uThixo wasuka wenza njani na? Wandonyula. I didn't know uba ndizoyolandisha ekhaya, andizange ndizazi uba ndizoba lapha, but lo owandaziwa ngaphambi kokuba ndizalwe. UThixo ufuna aba bantu abazawuba ngabameli bakhe, noba isimo siphithizela, noba ingxaki uyiziselwa ngumntu obungakhange ucinge uba angayizisa, kodwa xa ngabe uhleli kuThixo, uhlele enyanisweni kaThixo, umele inyani kaThixo, uma endaweni yokuma kwakho kuze kude kuhlanguleke lo mntu onengxaki. Hallelujah. Ake sifunde la chapter 20. Verse 9 10. Apha uJeremiah uya waqhubeka enawo amandla, but kuye kwabonakala uba apha ekuhambeni zikhona izinto eziye noko zaba nako ukumtyhafisa. Bazalwane, ebehamba kakuhle, kusenzeka right, kodwa laba khona ixesha apho naye adinga imvuselelo, ekubene beqinisekile ngoThixo uba uThixo ndikonyule and ndihamba nawe, but izinto ahlangabezene nazo endleleni ziye zawacutha amandla wakhe, kwaba khona umthandabuzo kube khona kuye. Haleluya! Sifundela vesi. Of Jeremiah chapter 20, verse 9 and 10. Ndithi ndakuthi andisayi kumkhankanya, andisayi kuthetha egameni lakhe, kusuke entliziyweni yam kunge ngumlilo otshayo, uvalelwe emathanjeni am. Ndadinwa kukunyamezela, andaba nakho, ngokuba ndivile intlebendwane yabaninzi, bathi kukunxunguphala ngenxa zonke. Xelani simxele. Bonke abafo ababexolelene nam balinde ukuqhwalela kwam, bathi mhlawumbi angarhwebesheka, simeyise, simphindezele. Bazalwane, sihamba endleleni, asikayofika apho siya khona. Haleluya! Sihamba indlela, asikayofika apho siya khona. Ngokungathi sikhwele enqweleni, ndandikhuluma keleni apho kuhambe kuba khona abafika behle, abanye behla kuba bephelelwe ngamandla, abanye behla kuba kufike ithuba labo badlule, kodwa inqwelo yona yenza njani, bazalwane? Iyaqhubeka inqwelo, iyahamba. Haleluya! Uthi ke ngoku uJeremiah apha kwenzeka umhlola waba ndithi sendingasafuni kulikhankanya wayeligama, sayisithi ndiphelelwa kusekhona uba ndingathetha ndithini, kodwa umlilo ohleli ngaphakathi kusuke kwangame wona. Khawuphinde sisi, khawuphinde le vesi. Ndithi ndakuthi andisayi kumkhankanya, andisayi kuthetha. Ndityhafile, izinto endihlangabezene nazo ziyawutyhafisa umoya wam, noma ndisithi ndiya phambili, ndiphethe icebo likaThixo, kodwa kukhona izinto ezindidregela ngasemva. Ndithi ke ngoku sendisithi andizuqhubeka nokuba sathetha ngalo elizwi. Haleluya! Kusuka entliziyweni yakungengumlilo. Kusuka kubanga ngumlilo. Haleluya, haleluya! Ndingakwazi ukuwubamba, andikwazi kuwubamba, ndiyoyisakala kuse kube ngumlilo otshayo avalelwe emathanjeni am. Suke ndiyivele nto uba yeyi, iyaphushuluka, ivela yona ngokwayo, isemathanjeni, ngumlilo ongabambekiyo ongena kunyamezeleka, ndisuke ndiqhabuke ngeba bendityhafile ngenxa yezinto endihlangabezene nazo, mhlawumbi ngenxa yezinto endizivileyo zithethwa ngam, ndeva kusekho mandla, kodwa le nto isuka yona emathanjeni igqabhuke. Haleluya, haleluya! Wathi uvesi 10, ngokuba ndivile intlebendwane yabaninzi. Oh, bazalwane, siphelile intlebendwane, iyasitsala ezi zinto esingxamela ukuhambisa zona ezingeyonto kaThixo, ziyasidrega, ziyasikhuma. Ziyasithoba, ziyasehlisa, zisenza singabi namandla. Kodwa uJeremiya waqala yintwenye, ngoba wayiva intatha lulwimini lwakhe, wahlala umlilo ngaphakathi kwakhe. Kuthi noba kungangangenzi, kodwa le nto iseyifuna uba yona makenze, kodwa eyiqonda le nto yobana ikhona yona ingxaki ekhona. Haleluya, haleluya. Kuthiwa ke abaninzi baye banxunguphale ngenxa zonke, begade uba le ndoda kaThixo le mayakubekho into ayiwisayo. Bazalwane, iBhayibhile, ivesi le ifundwa iphinde iphinde ayindima. Ngokuba ndivile intlebendwane yabaninzi, bathi, "Kukunxunguphala ngeenxa zonke. Xelani simxele." Bonke abafo ababexolelene nam balinde ukuqhwalela kwam. Abantu endandixolelene nabo bajongile apha emva kwam, balinde ukubhatyaza kwam okanye balinde ukuqhwalela kwam. Haleluya! Ukuze bazokwenzani, bazalwane? Bazohlekisa ngale nto yoba ndisengxakini. Siphi, bazalwane? Siphi? Sifike kanjani kuloo ndawo? Haleluya! Baze bathi mhlawumbi angarhwebesheka simeyise. Ingxaki yile nto yoba le nto iphetheyo yiqonde ukuba inazo iintshaba zayo. Haleluya! Xa ngabe angavumelanga izwi likaThixo likunyothule, kuphume izinto nengqambi. Xa ngabe ungalivumelanga izwi likaThixo likudilize ubomi bakho, uqalelwe wakhiwe, uzokwenza the opposite yale nto obufanele uba wenza yona. Haleluya! Sothandaza, bazalwane, ebusuku. Sothandaza ebusuku, sengathi nje uThixo akake asiqinisele kule meko yoba siyazi into yoba asiyo mistake ukuba khona kwethu apha. Haleluya! Asizichuzelanga nokuba sibe khona endlini kaThixo. Sikho ngoba uThixo efuna ukwakha indlu yakhe ngathi. Sikho ngoba uThixo efuna siyimele inyaniso yakhe iphile kuthi before iphumele kwabanye abantu. Haleluya! Sikho ngoba uThixo efuna sibe nako ukuzithemba ukuba asihambi sedwa. Uthi nje uhamba uphethe izwi likaThixo, ube nokuqiniseka ukuba ebethe uThixo undifihlile, undibiyele. Whatever endiyenzayo egameni likaYesu, ikhona intsikelelo endizuza yona ngaloo nto endiyinjongo kaThixo ukuba ndibe khona endlwini kaThixo ukuwenza lo msebenzi, not ukulithetha izwi likaThixo, kodwa ukulithi put into practice. Bazalwane, sisenza le nto ethandwa nguThixo. Haleluya, haleluya, haleluya! Get ready. Get ready, get ready, stand up, uhambise izwi likaThixo, uthethe le nto uThixo athi thetha yona, noba besekunzima ukungqina kwangoYesu lo. Khawuyikhangele le nto yobana ingaba isekhona na ijoy of salvation ebomini bakho, ngoba xa ngabe ingekho, kulapho uthi naxa usengxakini khona uphelelwe ngamandla, kuvele nentandabuzo, ibe ngathi uThixo akekho. Kodwa le nto xa uyiva isemathanjeni wakho, uva lo mlilo usemathanjeni akho, uye ubone kunyanzelekile ukuba yima endaweni kaThixo noba besekukhona into ethi hayi. Haleluya! Sizothandaza ebusuku bazalwane. Usigcinile. Yeah. Kwaze kwaba ngoku. Istart sikaJeremiah besihayi basijongile. Kodwa xa sifika ngapha zimbethile izinto. Wakwazi ukohlula ke ngoku uba ndithi noba sendifuna ukuyilahla phaa le nto ayilahleki ngoba lo mlilo usemathanjeni ndingakwazi ukunyamezela ndibone sendimile okungathi lela bali ingalaziyo lalaa mntu wathiwa wayemane egrogriswa phaa kuthiwa uzothengela ihlwangu wathi shoes or no shoes, shoes or no shoes, ndiyayithenga. Is that ufikelwe kukuncama, ufikelwe kukuyiqonda le nto yobana awenzi njengoba uthanda kodwa wenza ngoba uThixo uMoya oyiNgcwele ethanda ngolo hlobo. Lathi izwi likaThixo akubona uba umoya uhlile niyakuba namandla nibe ngamangqina am eJerusalem. Awuzukwazi ukuba lingqina umoya kaThixo ungekho kuwe, umoya kaThixo ungakwehlelanga. Niyakuba ngamangqina am eJerusalem. Haleluya. Thandaza nabantu ebusuku abathi Nkosi buyisela into entsha kum, mandiwuve lo mlilo, mandiwuve lo mlilo, mandiwuve lo mlilo, ngoba nguwo lo ozondisondeza kuwe, nguwe lo, nguwo lo ozondiqhubekisa ndize kuwe. Haleluya. Amazwi abekiwe emlonyeni wakho ngoKristu Yesu bazalwane, satatshwa, satatshwa nasemilonyeni yethu ngoKristu Yesu, sahlangulwa, senziwa saba zindlalifa zezulu. Izinto zasezulwini zezethu ngoKristu Yesu. Uba uyeva ukuba amandla okuwo ehlile, kukhona nezinto ezikuphazamisileyo, baleka uzothatha amandla wakho. UThixo usekhona uzokwazi ukuqhubeka nale vesi ethi Ebeneza usithwele kwaze kwaba ngoku, asayofika apho siya khona. Uba uyeva uba the joy of salvation, uvuyo lwensindiso yakho lwalahleka, baleka uze ngaphambili. Ukhona uThixo uMoya oyiNgcwele ahlangule ubomi bakho, ngoba uba ungaphathanga nto kaThixo uzophatha into kaSathane. Uba ungasebenzeli uThixo uzosebenzela uSathane, and uzawukusebenzisa, kodwa asiyonjongo kaThixo yokokuba kube khona abantu endlwini yakhe abasetyenziswa nguSathane. Bamba izixhobo zakho, bamba izixhobo zakho, bamba izixhobo zakho. Uthi ukhumbula uba uThixo undithathe apha wandibeka apha, ukhumbule noba zikhona kwa izinto eziye zenza ukuba ubomi bam bungafani nendlela ebendikade ndiqhubeka ngayo, kodwa uThixo ukhona namhlanje ukubuhlangula ubomi bakho. Wakubiza ngenjongo, wakubiza ngenjongo, wakonyula ngenjongo, wakonyula ngenjongo. Zikhona kwa izinto uThixo akumisele zona, zikhona kwa isibabalo osinikeziweyo nguThixo esingasingaphuhla emsebenzini kaThixo. Uba ungathi Moya Ngcwele buyisela intshisakalo ngaphakathi kwam, Moya oyiNgcwele vusa umsebenzi wakho ngaphakathi kwam, egameni likaYesu. Namhlanje ngezo umhlobo wami, umhlobo uye namhla namhla uye namhla. Njengezulu umhlobo Sibeke izandla phezulu bafundisi. Apha ebunjeni umhlobo wami uyena amdla Ukuhlangulwa nguwe egameni likaYesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ngegunya likaMoya Oyingcwele, ngegunya loboyise, ngegama likaYesu. Sithembe nonkululo phezu kwayo ngegama likaYesu. Jesus. Amandla asuka kuwe. Jesus. Ubuyisela kwamandla phezu kwayo. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Ubuyisela kwamandla phezu kwayo. Ngegama likaJesu waseNazaretha. In the name of Jesus. In the name of Jesus.